we greet una, welcome una to Real News Channel. Una know say na ogbonge update na we dey come sama una for this our channel o. Abeg, if na the first time una dey waka jam this our channel, make una follow us, make una like our page, and make una help us dey share our videos so that those wey never see am go see am. Una do well. Oya na, make we quickly enter the matter wey we carry come for una. Just after May 29th inauguration, the gbege to reclaim Naija back don resume for court o. APC spokesperson wey dem dey call Festus Keyamo even present for court this morning for the first time ever since this Presidential Election Petition Tribunal start their sitting. He just dey smile, dey salute other lawyers dem. E come be like say na congratulation mood na him dey. Anyway, my people, make I leave una, make una watch the continuation of the video, make una see how Festus Keyamo begin dey salute the other colleagues wey be lawyer for inside court. Make una watch the video. Let me tell you. This man never retire. He's still a minister. Are you buying? Congratulations. This man never retire. He's still a minister. Are you buying? Congratulations. Hey, my people, court case don resume like this, so Festus Keyamo sef don show. Anyway, make una drop una comment, how una reason this whole story, and make una no forget to like and share. Una do well.